En este video te enseñaremos a preparar 5 remedios medicinales que ayudarán a parar la tos por completo. La tos es un mecanismo que usa el cuerpo para expulsar todos esos patógenos al exterior que invaden el organismo. Los remedios que te enseñaremos ayudarán a la tos a hacer su trabajo. Antes de mostrarte los remedios, me gustaría saber en los comentarios desde qué país nos estás viendo y qué edad tienes para poder enviarte un saludo. Remedio con naranjas. Para preparar este jarabe sacaremos primero el jugo de unas 4 naranjas. Córtalas a la mitad y extráele su jugo. Si las naranjas que usas tienen semillas, para retirarlas, nosotros usamos un colador. Si quieres, también puedes sacarlas con una cuchara. Mientras extraemos el jugo, te contamos que las naranjas son una fruta cítrica cargada de beneficios para el sistema inmune y respiratorio. Estas son ricas en vitamina C y ácido cítrico. Este último es un antioxidante y un ingrediente que se puede encontrar en diversos productos de limpieza. Esto lo hace ideal para limpiar y expulsar todo el moco del cuerpo. Cuando ingresa este compuesto al cuerpo, ayuda a aflojar las mucosidades en los pulmones y en caso de que no haya mucosidad, nos permite eliminar los invasores del cuerpo que están causando la tos. Cuando tengamos listo el jugo de naranjas, lo agregamos a un recipiente con una cucharadita de canela en polvo. Dejamos a fuego bajo hasta que se evapore la mitad del líquido. En la canela se encuentra un compuesto llamado cinamaldehído. Este ayuda a combatir diversas bacterias, virus e infecciones. Por eso, al agregarlo a este jarabe, podremos beneficiarnos de sus propiedades antivirales y antibacteriales. Cuando el contenido se evapore por la mitad, es hora de apagar y servir. Agrega 1 o 2 cucharadas de miel y mezcla bien. La miel, por su parte, es muy buena para refrescar la garganta y evitar la irritación de las vías respiratorias. Además, nos permite hacer más fácil la salida del moco hacia el exterior. También en este ingrediente se encuentran diversos compuestos que nos ayudarán a combatir los virus que ingresan al cuerpo y provocan la tos. Cuando tengamos este jarabe listo, debemos tomar una cucharada cada hora. Guárdalo en un recipiente con tapa y en un lugar fresco sin exposición directa del sol. Consúmelo el mismo día, porque puedes correr el riesgo de que se llegue a dañar. Cuando tomes este jarabe, notarás cómo por medio de la tos, el cuerpo expulsará los patógenos invasores que están alojados en el cuerpo. Prueba este jarabe y cuéntanos qué te pareció. Remedio con cebolla. Para preparar este remedio para la tos, debemos trocear una cebolla morada. Debe ser una cebolla morada porque esta tiene más compuestos beneficiosos. Cuando esté troceada, la molemos para poder extraer su jugo. En la cebolla hay algunos fitoquímicos, vitamina C y quercetina. Estos son potentes antioxidantes indicados para combatir virus, toxinas y gérmenes que se hallen en el cuerpo. Los componentes sulfúricos que se encuentran en la cebolla son indicados para despegar el moco de los canales respiratorios y expulsarlos al exterior. Si la tos que tienes es una tos con flema, lo mejor es utilizar la cebolla. Además, estos compuestos son necesarios para combatir las bacterias infecciosas que causan el dolor de garganta en caso de tener tos seca.
Cuando trituremos la cebolla, la pasamos por un colador y extraemos todo su jugo oprimiendo con una cuchara. Con el jugo listo, debemos agregar de 1 a 2 cucharadas de miel y mezclar bien. La miel se recomienda a la hora de tratar la tos debido a que funciona mejor que los antibióticos. En estudios que se han realizado, se comprobó que las personas que usaban la miel frente a los que no la usaban mejoraban sus síntomas notablemente. Cuando tengamos esta mezcla lista, toma una cucharadita cada hora. Aumenta la dosis si la tos es muy severa. Si eres de las personas que no le gusta el sabor de la cebolla, debes sopesar entre estar aliviado consumiendo cebolla o seguir con tos por unas semanas más. Sin tratamiento, la tos puede desaparecer por sí sola entre 1 y 2 semanas. Así que si decides no usar ningún tratamiento, el cuerpo se tratará a sí mismo. Remedio con jengibre. El ingrediente principal que usaremos para preparar este remedio será el jengibre. Primero debemos tomar un trozo de jengibre, lavarlo y trocearlo en delgadas rodajas. Con aproximadamente 5 o 7 centímetros de jengibre es más que suficiente. Luego agregamos estas rodajas con una taza de agua a un recipiente y dejamos hervir por 5 minutos a temperatura baja. El jengibre es una raíz o rizoma. Este es originario de la India y sus cualidades medicinales han sido aplicadas durante muchos siglos, y recientemente estudios han encontrado que este alimento funciona como un buen aliado para la tos. Esto lo hace gracias a sus capacidades antiinflamatorias que ayudan a relajar las membranas que se encuentran a lo largo de las vías respiratorias. Todos los beneficios del jengibre se deben en gran parte a sus compuestos gingeroles y soganoles. Además de la tos, el jengibre tiene la capacidad de ayudar en condiciones como el asma, bronquitis, catarro, gripe, garganta inflamada, voz ronca y pulmonía. Cuando hayan pasado los 5 minutos con el jengibre a fuego bajo, lo podemos bajar y servir en una taza. A esta taza le debemos agregar el jugo de medio limón y una cucharada de miel. El limón es un ingrediente con gran cantidad de compuestos antivirales y antibacteriales que es indicado en el tratamiento de la tos, gracias a que nos ayuda a acabar con diversos virus y bacterias que están provocando la tos. La miel, por su parte, ha demostrado en diversos estudios que tiene la capacidad de actuar mejor que algunos jarabes para la tos. Esto se debe a que hidrata las mucosas en las vías respiratorias. Cuando terminemos de mezclar todos los ingredientes, es hora de beber este remedio medicinal. Toma una taza de esta bebida cada vez que los síntomas de la tos se aseveren o también cada 2 horas para evitar la aparición de este síntoma. Los ingredientes que usamos en la preparación de esta bebida están específicamente seleccionados para brindarte los mejores beneficios, así que no dudes en probar este remedio y contarnos qué tal te fue. Además de problemas respiratorios, el jengibre también puede beneficiar tu sistema digestivo, así que si no tienes ningún problema de tos, tómalo y mejora tu salud inmensamente. Remedio con limón. El ingrediente principal de este remedio son los limones. Para este caso,
Tomaremos un limón lavado y lo abriremos en 4 partes. Luego lo agregamos a un recipiente con una taza de agua y dejamos hervir a fuego medio por 5 minutos. Cuando hervimos el limón, ayudamos a liberar las propiedades que este alimento guarda para combatir la tos. En el jugo de un limón se encuentra aproximadamente la mitad de la vitamina C diaria requerida por el cuerpo. La vitamina C es un gran antioxidante que nos ayuda en la eliminación de virus en el cuerpo. Además, este tiene compuestos antibacteriales y antivirales que serán doblemente bueno en el tratamiento de la tos. Cuando el limón entra al cuerpo, ayuda a detener la producción y expulsión de moco, que también puede ser el causante de la tos. Cuando pasen los 5 minutos, debemos bajar del fuego y servir en una taza. Para luego agregar una cucharada de miel. La miel es un gran antitusígeno que es recomendado ampliamente en el tratamiento de la tos. Se dice que si se toma antes de dormir o durante el día, evita el desarrollo de una tos constante o crónica, y además nos ayuda en la hidratación de las mucosas de la garganta. Cuando tengas listo el remedio, bebe una taza de este al menos cada 3 horas, para que así los síntomas de la tos se vayan por completo. Este remedio lo pueden consumir niños mayores de 2 años con una cantidad de 1/4 cada 3 horas. Usando de esta manera este remedio casero, notarás cómo la tos desaparece por completo en unas cuantas horas. Remedio con ajo. Para iniciar, debemos tomar 2 dientes de ajo y partirlos a la mitad. Luego los agregamos a una cacerola con una taza de leche y dejamos hervir por 5 minutos a fuego bajo, teniendo cuidado de que no se riegue. Si quieres potenciar los beneficios del ajo, puedes machacar estas mitades para que así se libere más compuestos beneficiosos. El ajo es un compuesto medicinal que sirve para tratar una variedad de condiciones. En este hay un componente llamado alicina, el cual se compone de sulfuro y ayuda a combatir los diversos gérmenes y virus que se encuentran en el sistema respiratorio y causan la tos o resfriados. Cuando hervimos el ajo en leche, los compuestos beneficiosos de esta especia se liberan en la leche y hace que su efecto beneficioso sea absorbido más rápido en el cuerpo. La leche, aunque algunas personas creen que esta produce más mocos, la realidad es que nos ayudará a disminuir el ardor de garganta que se produce cuando tosemos muy frecuentemente y además ayuda a que los compuestos en el ajo ingresen al cuerpo más fácilmente. Cuando pasen los 5 minutos, podemos bajar esta bebida y servir en una taza. Para terminar, debemos agregar una cucharada de miel de abejas natural. La miel de abejas es un gran antitusígeno que en diversos estudios ha demostrado que es mejor que algunos jarabes para la tos. Se dice que este componente ayuda a atrapar esas sustancias o patógenos que ingresaron al cuerpo. Toma esta bebida caliente para que en caso de que la tos sea con flemas, los mocos acumulados se aflojen y sean más fáciles de expulsar. La frecuencia con la que se puede tomar esta bebida es de una taza cada 3 horas. Usando este remedio de esta manera, percibirás cómo mejoras notablemente. Si deseas, en vez de usar ajo, puedes utilizar cebolla morada, que igualmente tiene compuestos azufrados muy importantes para la salud de las vías respiratorias. Si llegaste al final de este video, déjame un hola en los comentarios para tener el gusto de saludarte.
Muchas gracias.